Hay noches, como esta, en las que mi voz interior resuena tan clara que parece estar contándote sus secretos al oído. Desde hace días la escucho latir en mi pecho con insistencia, reclamando que convierta en palabras este relato que todavía me hormiguea en la piel. Si cierro los ojos, puedo sentir la penumbra del club de jazz donde todo cambió. Un templo de luces tenues y mesas circulares coronadas por velas que tiemblan cuando la música vibra. Me llamo Elena. Tengo 35 años, 1,66 de estatura, una melena rizada de color castaño que cae en espirales hasta rozarme la cintura, y una piel olivácea que se enciende al menor atisbo de sol. Mis piernas son el legado de años de danza contemporánea. Mis labios, algo gruesos, suelen curvarse con picardía cuando la curiosidad me muerde. Mateo, mi esposo, cuenta 38 primaveras y una espalda ancha labrada por su afición a la natación. Su sonrisa serena contrasta con sus ojos vivaces, de un azul que oscila como la marea. Somos cómplices de aventuras pequeñitas, viajes improvisados, recetas extravagantes. Pero, hasta aquella noche, ninguna travesía nos había retado tanto la respiración. Todo empezó con un deseo que llevaba semanas zumbándome en la cabeza. Lo confesé mientras tomábamos café en casa. ¿Te imaginaste alguna vez dejarnos arrullar por un concierto íntimo de jazz, sentir como cada nota se cuela entre los dos y algo más? Mateo levantó la mirada y, sin decir palabra, asintió con esa media sonrisa que significa sí, probemos. Reservamos mesa en el Farol Rojo, un local que, decían, era puerta a otra dimensión para quien amase el jazz, la sensualidad de los contrabajos y la cadencia de los saxos. El sábado, la lluvia dejó la ciudad barnizada. Los adoquines relucían bajo los neons cuando llegamos. Un camarero de voz grave nos condujo a una mesa acogida por el semicírculo del escenario. La atmósfera olía a madera pulida y especias dulzonas. El telón se abrió y allí apareció Eva. Su silueta, iluminada por un único foco, me cortó la respiración. Alta, esbelta, traje sastre blanco que abrazaba sus hombros fuertes. Su cabello, negro y liso, caía hasta la mandíbula insinuando un mentón decidido. Cuando declaró al micrófono, «Soy Eva y esta noche cantaré para que el mundo se detenga», su voz pareció modelar el aire en terciopelo líquido. Eva era una mujer trans, lo supe al instante, quizá por la seguridad con que habitaba su piel, y cada nota que desprendía llevaba un temblor que recorría la sala, se enroscaba en mis tobillos y subía despacio. Sentí el aliento cálido de Mateo junto a mi oreja. «Si susurraras así, detendrías relojes». Respondí sin voltear. «Creo que ya está ocurriendo». La música avanzó, canción tras canción, uniendo nuestras miradas en una maraña de silencios y sonrisas. En el descanso, Eva abandonó el escenario y bajó por el pasillo entre las mesas. Nuestros ojos se encontraron. Su sonrisa era un faro irresistible. Se acercó, posó dedos largos sobre el respaldo de mi silla y preguntó, con voz más suave que sus acordes, ¿disfrutando? Yo solo pude asentir. Mateo levantó su copa, invitándola a brindar. Eva aceptó, tomó asiento a mi lado y, sin romper contacto visual, alzó el cristal, por las melodías que despiertan el deseo. El tintinear del vidrio capturó un segundo eterno. Tras él, ya éramos un triángulo latiendo al mismo compás. La conversación fluyó como improvisación en un solo de trompeta, notas rápidas, pausas cargadas. Eva nos habló de su transición con la claridad de quien abraza cada curva nueva de su destino. Mateo escuchaba con el ceño ligeramente fruncido, no de juicio, sino de fascinación, mientras sus dedos se entrelazaban con los míos bajo la mesa, un gesto pequeño que gritaba complicidad. Cuando el técnico anunció el segundo set, Eva deslizó una tarjeta en mi palma. Si al terminar quieren seguir oyendo música, tengo un vinilo que solo suena bien en la penumbra correcta. La segunda mitad del concierto fue un desfile de baladas ardientes. En el último tema, un estándar que hablaba de amores tardíos, Eva nos buscó con la mirada mientras sostenía una nota larga. Sentí que la dirigía a mis labios. Apreté la mano de Mateo y adiviné un temblor en los dedos que me rozaban el muslo. La canción terminó entre aplausos, el telón cayó, y nuestras respiraciones se encontraron en un pulso común. Salimos al callejón lateral bajo una llovizna fina. Eva aguardaba junto a una camioneta vintage, paraguas rojo en mano. Nos acercamos, su perfume, mezcla de jazmín y madera ahumada, se fundió con el olor a asfalto húmedo. Les invito a mi estudio. Solo un par de calles.
Allí la aguja de mi tocadiscos guarda secretos que el escenario no revela, murmuró. Nos miramos. Cada gota de lluvia parecía aplaudir aquella osadía. Asentimos al unísono. El estudio de Eva era un ático abuhardillado, paredes forradas de estanterías repletas de vinilos, alfombras persas y una lámpara de luz ámbar que dibujaba sombras suaves. Dejó el paraguas, ajustó el tocadiscos y la aguja cayó sobre un susurro de trompeta. Mateo y yo nos acomodamos en un diván frente a la ventana llovida. Eva, sin prisa, sirvió bourbon en vasos cortos. Al extenderme la copa, rozó mis nudillos con la yema de sus dedos. Una corriente sutil me erizó los brazos. Bebí un sorbo. El licor deslizó fuego dulce por mi garganta. La música y el alcohol hicieron lo suyo. Nuestras palabras se volvieron lentas, como si las silenciaran desde dentro. Sentí la mirada de Eva recorriendo mi cuello, deteniéndose en la clavícula que asomaba por la abertura de mi blusa. Mateo exhaló un leve suspiro que se mezcló con el soplido del saxo. Fui consciente de mi pecho alzándose más rápido, de la tela que rozaba mis costillas. Entonces Eva se sentó frente a nosotros, cruzó las piernas y apoyó los codos en las rodillas. Elena, dijo, pronunciando mi nombre como si acariciara cada letra. Cuando cantaba, pensaba en esta escena. ¿Te incomoda que lo diga? Negué. Al contrario, confidencié, repasando con la mirada la línea de sus labios plenos. Eva giró los ojos hacia Mateo. ¿Y a ti? Él sostuvo aquella pupila plateada con imperturbable calma. Me intriga. La lluvia redobló contra el cristal, celebrando la confesión. Sin romper el hilo del jazz, Eva se incorporó y extendió una mano hacia mí. La tomé. Era cálida, firme. Me llevó hasta el centro de la alfombra. El contrabajo marcaba un pulso grave y lento. Eva rodeó mi cintura con suavidad y comenzó una danza improvisada. No eran pasos aprendidos. Era el balanceo instintivo de dos cuerpos unidos por la música. Sentí su aliento rozar mi mejilla y mi pecho chocar contra el suyo en un vaivén que quemaba bajo la piel. Mateo se levantó, acercándose despacio. Sus manos encontraron las mías por detrás y nos meció a ambas en un triángulo perfecto. El olor de su loción, pino y sal, se mezcló con el perfume de Eva. Cerré los ojos. El saxo ascendió a un agudo que retuvo el aire, como si supiera que, al soltarlo, algo se desataría. Cuando la nota cayó, abrí los ojos y vi a Eva observar a Mateo con una ternura inesperada. Él la invitó a nuestra órbita con un gesto mínimo, y los tres quedamos aún más cerca. No detallaré cada segundo con crudeza, porque hay instantes que el pudor exige vestir apenas con sugerencias. Pero diré que el primer contacto de nuestros labios fue una síncopa perfecta en la partitura de la noche. Eva besó mi boca con lentitud, como si degustara el eco del bourbon. Al separar nuestros labios, sentí la respiración de Mateo incendiar el hueco entre mi cuello y el hombro. Sus manos, una en la base de mi espalda, otra rozando mi costado, me recordaron la textura del terciopelo. La aguja del vinilo seguía su ruta. Cambiaban las melodías, jamás la cadencia de nuestras caricias. Cuando la ropa empezó a sobrar, cada botón fue una nota suelta, cada cremallera, un rasgueo de guitarra. Mi blusa cayó al suelo y la mirada de Eva se deslizó por mi torso, deteniéndose en la curva de mis senos cubiertos solo por encaje. Al mismo tiempo, Mateo besaba mis hombros desnudos, y el contraste entre su aliento tibio y el aire fresco del ático me hizo jadear. Hubo un momento de pausa. Eva nos peinó con la mirada, preguntando sin palabras si queríamos seguir. Respondimos con una entrega tan nítida que no fue necesaria la voz. Entonces la noche se plegó en una espiral de susurros, roces y respiraciones que se confundían con los solos de saxo. Cuando el deseo alcanzó su nota más alta, los tres hicimos el delicioso, lo pronuncio así, con la palabra que suena a sonrisa traviesa, porque fue una coreografía de afecto, cuidado y osadía. Nada importó salvo el temblor que nacía en la boca del estómago y ascendía en oleadas. En medio del clímax, escuché a Eva cantar sin palabras, un gemido modulando el aire como si afinara la oscuridad, y supe que esa voz quedaría tatuada en mis recuerdos. Mateo anidó su frente en la curva de mi cuello y supe que los latidos que nos sacudían eran exactamente los mismos. Cuando el último acorde del vinilo murió y la aguja chasqueó en el surco vacío, yacíamos entrelazados sobre la alfombra, empapados de un sudor que olía a triunfo y madera. Nadie habló al instante,
El silencio era el otro lado del aplauso. La lluvia había cesado y, a través del tragaluz, la luna colgaba como un farol detenido. Eva fue la primera en mirar el reloj antiguo sobre la cómoda. Las agujas bordeaban las 4. Dibujó un círculo imaginario con el dedo sobre mi vientre y dijo: «La madrugada siempre guarda otra canción, si uno sabe escucharla». Mateo respondió con un beso suave en sus nudillos. Yo los observé con el pecho henchido de una ternura imposible de disimular. Nos levantamos despacio, recogiendo prendas desperdigadas como migas de pan que llevaran de vuelta a la cordura. Compartimos una ducha breve, tibia, casi inocente, y luego un té con miel, sentados en el alféizar mientras la ciudad amanecía en sordina. Eva nos habló de la primera vez que se atrevió a cantar con su nombre elegido. Mateo respondió contando la historia de su cicatriz en la ceja. Yo admití que nunca había sentido la música tan dentro del cuerpo. Allí, desnudos bajo mantas y tazas humeantes, me di cuenta de que la noche nos había cambiado los contornos. Cuando nos despedimos, el sol trepaba perezoso. Eva nos abrazó con una fuerza que guardaba delicadeza, prometiendo un nuevo concierto la semana siguiente. Al bajar las escaleras, tomé la mano de Mateo. Él, sin mirarme, deslizó el pulgar sobre mis nudillos en un código que traducía: «Seguimos juntos, más amplios que antes». Hoy escribo estas líneas sentada en la barra del farol rojo, mientras Eva afina la guitarra para el ensayo y Mateo lee un periódico que finge atender. Cada vez que nuestros ojos se cruzan, revivo la armonía de aquella madrugada. Este relato late en mis dedos porque sé que las palabras, como las notas de jazz, necesitan aire para existir. Y ahora, querido lector o lectora, cierro mi historia con una pregunta que me punza desde dentro. ¿Qué te pareció nuestro viaje? ¿Crees que deberíamos seguir dejándonos llevar por canciones que no figuran en los programas oficiales, explorando melodías que tal vez nos empujen otra vez al borde del abismo delicioso? Tu reflexión, curiosa, cautelosa o audaz, quizás se convierta en la próxima nota que haga vibrar nuestras cuerdas. Te leo con el corazón afinado.